cuando usamos los combustibles fósiles para energía y quemamos carbón para electricidad y petróleo para nuestros coches, no solamente producimos dióxido de carbono, porque también hay átomos de nitrógeno y azufre en estos combustibles fósiles y produce dióxido de nitrógeno y dióxido de azufre. Estas gases reaccionan con agua en la atmósfera y dióxido de nitrógeno puede reaccionar y formar ácido nítrico y reacciones con dióxido de azufre puede producir ácido sulfúrico. Estas ácidas en la atmósfera pueden caer a la tierra en lluvia y entonces la lluvia tiene más ácida y es lluvia ácida.